Cuant che l'agnel al rompè il prin dai siet sigjii, o viodei e o sintii il prin dai cuatri nemâi che al berlave cuntune vosone come di ton: Ven! E ve che mi comparì un cjaval blanc, e chel che lu montave al veve un arc, i fo dade une zoe e al jessì come un che al à vinçût e che al à seneô di vinci ancjemò. Cuant che l'agnel al rompè il secont sigjii, o sintii il secont nemâl che al berlave: Ven! Alore al jessì un altri cjaval, colôr fûc, a di chel che lu montave i fo dât il podê di gjavâ la pâs de tiere, par che si sbudielassin un cul altri, e i fo consegnade une grande spade. Cuant che l'agnel al rompè il tierç sigjii, o sintii il tierç nemâl che al berlave: Ven! E ve che mi comparì un cjaval neri, e chel che lu montave al veve te man une belance. E o sintii une vô che berghelave framieç dai cuatri nemâi: Une misure di forment par un denâr, e trê misuris di vuardi par un denâr, il vueli e il vin che no ledin strassât. Cuant che l'agnel al rompè il cuart sigjii, o sintii la vôs dal cuart nemâl che al diseve: Ven! E ve che mi comparì un cjaval verdaç. Chel che lu montave al veve non Muart, e i vignive daûr chel altri mont. Al fo dât a lôr podê su la cuarte part de tiere, par fiscâle cu la spade, cu la fan, cu la peste e cu li besteatis de tiere. Cuant che l'agnel al rompè il cuint sigjii, o viodei sot al altâr lis animis di chei che a forin copâts par colpe de peraule di Diu e de testimoniance che i vevin dade. E a berlarin a fuart: Fin cuant mo, paron di dut, tu che tu sês sant e vêr, no fasarâstu sentence? E no ti svindicarâstu dal nestri sanc cuintri di chei che al vivin su la tiere? Alore ur fo dât a ognidun di lôr un vistît blanc, e ur fo dit di vê pazience ancjemò par un pôc, infinamai che il numar dai lôr compagns di servizi e dai lôr fradis che al vevin di jessi copâts nol fos stât complet. Cuant che l'agnel al rompè il sest sigjii, o viodei a capitâ un taramot di inglaçâsi. Il soreli al deventà neri tant che un sac di grene, la lune e deventà identiche dal sanc, lis stelis dal cîl al plombarin parsore de tiere come cuant che un fiâr, scjassât dal burlaç, al lasse colâ i fics malmadûrs. Il cîl si invulsulà come cuant che si rodole sur un volum, e dutis lis monts e lis isulis a forin disliadis dal lôr sît. Alore i rês de tiere e i grancj, i graduâts, i siôrs e i potents, e ogni om, sotan o libar, a lerin a parâsi ducj tai landris e jenfri lis credis des monts. E ur diserin a lis monts e a lis credis: Colait parsore di nô e plataitnu de muse di chel che al è sentât su la sente e de rabie dal agnel, parcè che e je rivade la grande zornade de lôr rabie, e cui rivaraial adore di tignî dûr? Po dopo o viodei cuatri agnui che a stavin tai cuatri cjantons de tiere e a tignivin frenâts i cuatri aiars, par no che a svintassin su la tiere, ni sul mâr, ni su nissune plante. Po o viodei un altri agnul che al leve sù de jevade e al veve il sigjii dal Diu vîf, e ur berlave a grande vôs ai cuatri agnui che ur jere stât dât il podê di fiscâ la tiere e il mâr: No stait a fiscâ ni la tiere ni il mâr, ni lis plantis, fintremai che no varin marcât il sigjii dal nestri Diu sul cerneli dai siei servidôrs. Po dopo o sintii il numar di chei che a jerin stâts marcâts cul sigjii, 144.000, marcâts di ogni tribù dai fîs di Israel: de tribù di Giude 12.000, de tribù di Ruben 12.000, de tribù di Gad 12.000, de tribù di Aser 12.000, de tribù di Neftali 12.000, de tribù di Manasse 12.000, de tribù di Simeon 12.000, de tribù di Levi 12.000, de tribù di Isacar 12.000, de tribù di Zabulon 12.000, de tribù di Josef 12.000, de tribù di Beniamin 12.000. Po dopo al comparì un stragjo di int, tante che nissun nol rivave a contâle, di ogni gjernasse e tribù e popul e lenghe. A stavin ducj in pîts dinant de sente e dinant dal agnel, vistûts a blanc e cu lis palmis te mans. E a berlavin a grande vôs: La salvece e je dal nestri Diu, sentât su la sente, e dal agnel. Alore, ducj i agnui che a jerin di ca e di là de sente, e i viei e i cuatri nemâi si butarin in zenoglon, cu la muse par tiere, denant de sente, e a laudarin Diu disint: Amen, laut, glorie, sapience, agrât, onôr, potence e fuarce al nestri Diu, tai secui dai secui. Amen. Alore, un dai viei si voltà viers di me e mi disè: Chei vistûts a blanc, cui son e dontri vegnino? I rispundei: Paron, tu lu savarâs tu. E lui: A son chei che a son passâts pe grande tribulazion e a àn lavât e fat deventâ candit i lôr vistîts cul sanc dal agnel. Par chel a stan denant de sente di Diu e lu servissin dì e gnot tal so santuari, e chel che al è sentât su la sente al slargjà la sô tente parsore di lôr. No varan altri fam, no varan altri sêt, no ju ofindarà il soreli, ni arsetât di sorte, parcè che l'agnel che al sta tal mieç de sente el sarà il lôr pastôr, e ju menarà a lis risultivis de aghe de vite, e Diu al suiarà ogni lacrime dai lôr voi.